Halo guys, demi mendukung channel kami, jangan lupa like dan subscribe ya. Selamat menonton. Woi, Ceng! Mau kemana lu, Ceng? Biasa nganterin bini gua ke Indomaret ini. Cie, cie, cie. Ayo bang, ayo mau masak. Ayo Cuk. Ya udah, hati-hati, Po, ya. Nah, begini nih gua demen. Iya, Pak RT. Gimana kota Jakarta kagak mau bersih? Iya, Pak RT. Mau kemana, Pak RT? Gua kesana dulu dah ya. Oh, iya deh. Yuk. Iya, Pak RT. Yang bersih. Iya, Pak RT, hati-hati. Nah, si Juki tuh. Ada apa, Pak RT? Lu, gua cari kemana sih? Begini, Juki. Gua minta tolong sama lo. Motor gua ada di bengkel, cuman rasanya awak gua susah banget kalau mau kesono, bergerak badan gua. Bengkel siapa? Bengkelnya si Mansur. Oh, yang sebelah sono. No, sebelah sono no. Siap, Kak. Saya suruh ngambil Iya, benar. motor buat bengkel. Iya. Siap, Pak RT. Iya. Asal ngerti aja saya mah. Cuma begitu mulu sih, asal gua suruh aja begitu, asal gua suruh begitu. Bukan apa-apa, Pak RT. Pak RT ngasih 5.000 aja terasa kerampokan. Lah kan gua RT lu Juki, jadi gua perlu gua ke lu juga. Siap, Pak RT. Siap. Siap. Aduh. Nih, emang hansip gue emang dah ada aja mah lagunya. Susah banget. Lah emang ribet kalau gitu mah. Nah, kalau lu ambilin ya. Siap, Pak RT. Di si Mansur. Ntar lu bawa ke rumah gua. Siap. Buat lu juga tuh motor. Tungguin Pak RT ya. Ya. Siap. Gua jalan kelurahan dah. Siap, Pak RT. Terima kasih, Pak RT. Ya, Juki. Ya. Alhamdulillah. Lumayan. Wih, Gocap. gocap Bang, lumayan tuh. Udah lu, diam-diam aja lu. Iya, Bang, iya, Bang. Ngedek gua mau aparat lu. Iya, Bang, iya, Bang. Ke sono dah. Nyapu nyapu aja lu. Iya. Dari mana lu, Ceng? Habis beli burung gua. Burung mulu mah modar ntar butuh. Ah, biarin. Lalu dari mana? Gua mau ngopi, habis patroli capek. Tambahin goceng dong. Kagak ada duit lagi, Juki. Ah, burung lu beli lu. Ah, ini gua juga boleh ngumpet. Ah, pelit lu. Ah, bodo amat ah. Ini gua. Pelit lu. Duh, panas banget nih hari ya. Bentrang banget lagi. Gimana ya? Nah, no, si Jinggo. Ah, gua kaget tidak. Dunia hanya milik kita berdua. Gua kaget lu orang. Hei, suah, suah lu Juki, batu buat busuk, wah, suah lu, bikin kaget gua aja. Mana sepatu bawa lu, bawa buat busuk lagi, lu taruh di muka gue. Ya lu, siang-siang lu, enak banget lu, rebahan. Juki, Ngapa? beliin gua kopi dong. Dari kemarin gua belum ngopi ini. Jangankan kopi, tapi lu gua kasih kerjaan. Sama rokoknya gua kasih. Wah, enak dong nih gua jadinya. Ya iya. Nih, gua dapat perintah suruh Pak RT lu ambilin motor. Di dekat mana? rumah si Mansur. Lu tahu kan sebelah sono? Si Mansur? Iya, oh, dekat rumah tahu Mansur. gua itu mah. Mau kagak lu? Mau, yang penting kan ada ininya. Mau lah gua mah. Ya udah, lu ambil. Nih, gua dibagi 20.000. Nih, 1, 2, 3, 4. Lu ambil sono. Sekarang nih. Iya. Alhamdulillah. Tahu kagak dekat si Mansur? Tahu. Pokoknya asal ada 20.000, gua pasti tahu. Dah ya, gua mau ambil motor lu dulu ya. Ini ya, iya. Waduh, mantap. Jeng, Jeng, Jinggo, hati-hati ya. Ya. Ah, enak banget, panas. Gue istirahat dulu ah, nyantai. Sambil nungguin motor. Jinggo yang ngambil. 20.000 juga doanya udah kayak pancuran. Buat ngobrol sama ngopi dia. Gue mau istirahat dulu ah. Ah, rebahan. Ah. Bang Aceng kurang ajar, gue ditinggalin di Indomaret Po Romlah, dari mana Po Romlah? dari kemarin. Dari kemarin, kayak nasi basi aja Po Nasi Romlah. basi diangetin. Gue lagi nyari laki gue nih, mana nih? Lu lihat apa kagak? Ada nih Po, di kantong saya. Dikantongin nyaut aja lu. Gue lagi kesel nih, tahu nggak? Nyari laki gue belum ketemu. Di mana tuh dia? Lah, laki-laki empok, nanya ini ke saya. Nyaut aja lu kalau dibilangin. Ah, bodo amat aja. Mana sih ini laki ayah? Wah, ada si Juki itu kebetulan. Ayo ah, kita tanya dia aja. Ini dia nih si Juki nih. Juki! Juki! Dasar gebluk nih orang. Biarin deh gue bela-belain nih Aqua gue buat nyiram dia. Gue bela-belain nih air gue buat nyiram lu, Juki. Dasar hansip kepluk. Dibangunin nggak bangun-bangun. Mau lu apa sih, mau nanya? Tidur mulu lu ya. Bangun. Ayo bangun. Hansip kepluk lu, dari tadi dibangunin nggak bangun-bangun. Aduh, apaan, Pok? Di mana laki gue? Lu lihat kagak? Gua kagak tahu, Pok. Itu si Aceng ninggalin gue di Indomaret. Gua kagak tahu, Pok. Masya Allah. Ya udah, kalau nggak tahu, sekarang lu anterin gua ke rumah Pak RT sekarang. Ayo. Ayo gerak. Gua kena musibah. Musibah, Apaan musibah. nih? Gua ini dari tadi Tsunami jalan nih. kaki sendirian. Iya. Si Aceng kagak kelihatan. Ah, ini cantik banget tuh cewek. Suwe banget tuh orang, nyapu di tengah jalan lagi. Makanya bang, naik motor hati-hati dong lu. Anterin nabrak gua lu. Ah. Mau kemana sih lu, Bang? Suwe banget lu. Lu ngapa nyapu lu di tengah jalan? Lah, emang kerjaan saya nyapu jalan, Bang. Ya, tapi jangan begitu, lu agak di pinggiran dikit dong kalau nyapu. Ah, lu, Bang. Ntar lu dah, ini kayak motor Pak RT dah. Emang ini dia motor Pak RT. Emang mau apa lu? Kok lu yang ngambil dah, Bang? Bukan si Juki. Iya, gua tadi disuruh ngambil sama si Juki. Oh, dikasih duit berapa lu sama Juki lu? 20.000. 20.000. Si Juki dikasih RT gocap, Bang. Ah, lu yang benar. Beneran tadi ayah lihat sendiri pakai matanya klien sendiri. Wah, kurang aja tuh Hansip. Hansip suwe Abang tuh. dikadalin, Abang. Di sono kejar Juki no. Ya udah, kalau begitu gua ngejar si Juki dulu ya. Iya dah sono. Eh, motornya bawa. Iya Bang, saya lupa. Ah, agak jelas banget lu. Hati-hati kalau bawa motor. Ya. Kate, mati lu. Tewas dah tuh raja lu. Aduh. Yuk. Udah. Ceng, gue beli kopi lu, Ceng, ya, biar tambah enak kita main caturnya dah. Ah, lu teh, kalau udah kalah alasan mulu. Ya udah sana beli kopi. Gua juga belum ngopi dari pagi. Yaudah, lu diem-diem di mari, gue beli kopi lu dah. Yaudah. Lu mah bener-bener. Ya, gua tunggu di sini dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bujuk busak. Panas-panas penter begini, basah dari mana, Juki? Emang Pak RT kagak dengar? Oh, wilayah sebelah sono tsunami. Assalamualaikum. Salam. Ada laki ayah gak? Ada no dalam. Gimana sih tuh si Aceng? Gue ditinggal di Indomaret. Ngapa lu juga ngeliat? Kagak kok. Mana laki ayah Pak RT? Lu ngapa jadi begitu sih, Romlah? Ayah nungguin lama-lama di Indomaret, dia enak-enakan di sini. Nah, gimana sih tuh orang? Seru nih, gue nonton dah. Orang pada ngapa nih ya? Assalamualaikum. Salam. Lah, itu motor gua sama lu, Jinggo. Pak RT, si Juki di mana Pak RT? Ada no dalam. Sialan tuh Hansip, gua dikalah-kalahin sama dia. Orang pada ngapa sih ya? Lu jadi bener keterlaluan ya. Ayah jalan dari depan lo tau nggak? Bener-bener lu, Bang, enak-enakan main Maaf, catur di Mama, sini rumah Pak maaf. RT. Papa lupa, kirain Lupa-lupa segala lu. Emang bener kok. Lu gue panas-panasan, Bang. Lu enak-enakan di sini lu ngopi-ngopi sama Pak RT lu ya. Gua lupa, Bener-bener gua kagak ada boncengin lu. otaknya lu jadi laki. Emang laki kurang ajar lu, Bang. Kelewatan lu, Bang. Juki, Tinggalin panas-panas. Ini pada ngapa tuh orang pada ya? Baru rumah gua jadi tempat berantem begini. Enak-enakan.